Lḥu, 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 lḥu. Ya, saki-d Helga. Saki, ma teǧǧa-yas tmeṭṭut-is, ma ẓriɣ ara akken uɣeɣ nekkini, c'est bon. Ay, tawiḍ lḥu, saki. Lḥu. Aql-i dima lḥu. Teǧǧa yiwet n lxam ǧǧa-yi lḥu. Saki-d Helga, saki. Ur tettayiḍ ara weḥd-i. Lḥu, ma fiḥel ma kkren-d akk, fiḥel. Fiḥel, fiḥel. Fiḥel. Leɛzib. Acu kem-yuɣen daɣen? Ɛni ur teẓriḍ ara leɛca? Ẓriɣ ara. Leɛni ur ttali iman-im ur teẓriḍ ara. Teẓriḍ belli tehlek iman-ik i tt-yewwin weḥd-a ɣer l'hôpital, kunwi teṭṭsem akk dihinna? Acu ccɣel, lhemm-iw mbeɛd. Lhemm-im, nekk lhemm-iw anef-as. Ad d-tuɣal yemma-m, d acu i tt-yaɣen? Ur tettaɣ walu. Ur tettaɣ walu. Tameṭṭut ur tetteddu ɣer l'hôpital, akka i tettergigi, kunwi teṭṭsem. Ur tettaɣ walu, ur tettaɣ ara iman-im, tqelliq ara. J'espère. Ad d-tuɣal, ad teṭṭseḍ. Ur tettaɣ walu, ad d-tuɣal. Axir fell-akent. Ya ɛemmi. Nṭeq, acu tt-yuɣen? Acu tt-yuɣen? Yuɣ-aɣ yakk. Tt-yerḥem Ṛebbi yemma. A yemma. Nekk. La ma tenwal, la ma tenwal. Nekk am ibeddlen aql-i ur ttagadeɣ ɣur-m. La ma tenwal, la ma tenwal. Aql-ikem am yelli. Nruḥ deg ccɣel. Teǧǧiḍ weḥd-i. Ḥbib Ṛebbi. Ay, ɛemmi. Ur ttkemmil ara iman-im tura. Amek ara xedmeɣ, Ur ttkemmil ara iman-im, ur ttkemmil ara. Ay, yemma. D aquran, dagi d aquran. Ala, ala, yemma. Nekk agi, ay. D aquran. Iruḥ uxxam deg uceqcaq, iruḥ. Ay, ma d kečč, nekkni d-igran ad nxelleṣ. Mazal-iyi nekkini. Mazal-iyi nekkini. Akk yid-neɣ. Akka, akka i ḍrant. Ruḥ ur tilifun, ssiwleɣ i xalti. Ur ttbeddat ara dinna. Awi tilifun, ssiwleɣ i xalti. Yemli-yaɣ amek tegganeḍ, amek i kem-id-yettas yiḍes, ma d ul-iw meskin terḥiḍ, yezga fell-am d afriwes. A xalti. A xalti. A xalti, ttxil-m. D acu? Acu ttxil? Acu daɣen ad d-iniɣ? Ad d-iniɣ kan yiwen n wawal deg leɛnaya. D acu d awal ad d-iniɣ? Xalti, leɛnaya-m nṭerreɣ-tt, deg leɛnaya. Acu i tenṭerreḍ? Txuṣṣeḍ, telluẓeḍ, tfudeḍ. D acu i txuṣṣeḍ? Tenṭerreḍ. Eǧǧ-iyi ad ruḥeɣ ɣer Fransa, leɛnaya. Ur ttruḥeḍ ara ɣer Fransa. Fransa yessefs-d aqerruy-ik. A xalti, ttxil-m, axxam-nneɣ dihin. Fransa, ɛni ad truḥeḍ ad tṭeyyeḥ deg imiṭruten? Ad truḥeḍ ad tceṭḥeḍ? Ur ceṭṭḥeɣ ara, xalti, d Ur ceṭṭḥeḍ ara, tceṭḥeḍ. Ceṭṭḥeḍ ɣer Fransa, kkes-as-d aqerruy-im. Wama truḥeḍ ad tɛawdeḍ ɣer Fransa-yagi-inem. Ur truḥeḍ ara. Dinna ɛaceɣ a xalti, zemreɣ. Ur truḥeḍ ara, ɛac dinna, ur teqqimeḍ. Xedmeɣ dinna, yella baba dinna, amek ad ǧǧeɣ dinna, amek ad ǧǧeɣ dinna, deg leɛnaya-m a xalti. D acu tesɛiḍ akka teǧǧeḍ akka din? axxam-nneɣ dinna. Xdem-as la procuration i Belɛid, atan lbiɛ ur tuɣeḍ ara, xdem-as meqqar. Xedmeɣ ula d. Ayɣer? Ilaq ad uɣaleɣ nekk. Ad tuɣaleḍ ara, kkes-itt ddaw uqerruy-im Fransa. Deg leɛnaya-m a xalti. Ẓriɣ ur d-sserfuy ara, ur d-ttcukkeɣ yis. Xalti, deg leɛnaya-m, leɛnaya-m. Leɛnaya, ffeɣ-iyi syin. Ffeɣ-iyi syin, ur kem-ttwaliɣ ara wallen-iw. Xaṭer kemm la yi-d-tessaliḍ allen-iw, nekk ur zmireɣ ara. Eǧǧ-iyi ad xedmeɣ ccɣel-iw. Kemm ad tebdeḍ ɣef Fransa. I uxxam-agi yellan neɣ din i yella, acu ad s-xedmeɣ? Anda yella wayla, anda yella wayla, anda yella wayla din? Truḥeḍ ad tḥewwiseḍ weḥd-m di Fransa. Ayɣer akka a xalti, ayɣer i txedmeḍ? Ur tettuɣaleḍ ara. Ɣas kkes-it ddaw uqerruy-im Fransa. Ur mazal ara tḍilleḍ fell-as. Ttruɣ, ma bɣiḍ ad ttruɣ. Ma ttruɣ mačči d Lwiza ad ttruɣ. Ttruɣ f yiman-iw. Iwa annect-agi a xalti, iwa acu xedmeɣ, acu xedmeɣ a xalti? Txedmeḍ kullec, txedmeḍ kullec. Tuɣeḍ tannumi d uḥewwes deg imiṭruten, tuɣeḍ tannumi d ccḍeḥ di lqhawi. Leɛnaya-m a xalti, ceggem, atan yeqqim dinna, ulac win yellan. Ceggem, acu i d-teǧǧa akka yemma, mačči am zik, la d acu i d-teǧǧa yemma. Atan yemma teǧǧa-yi-d acekkaṛ n wawu. Atan wayen d-teǧǧa yemma, atan. Teǧǧa-d acekkaṛ n wawu, d acu i d-teǧǧa akka yemma am kečči? Acimi a xalti txedmeḍ akkagi, acimi, acu xedmeɣ? Ihi teǧǧa-d yemma am kečči, atan acekkaṛ n wawu. Atan, atan wayen d-teǧǧa yemma. Awal n atan, atan imi yakwa. Wayen d-teǧǧa yemma. Teǧǧa-d yemma cci. Ma tesɛamt dduṛ, teččamt s iḥewwaṣen d imerriḥen. Yella kra tjemɛemt, neɣ yella kra tkesbemt, neɣ yella kra tesɛamt. Tesɛamt cwiṭ, ma tettrum, ma tebɣiḍ ad tettrum. Teǧǧa-d yemma acekkaṛ n ddwawi. Teǧǧa-d ayen kan kkreɣ tkuzint ad kemmleɣ asewwi. Ma nekkini deg uqerruy-iw frant-d, ma tjemɛeḍ aqerru. Tfehmeḍ? Kker syin, ur kem-ttwalint ara wallen-iw, kker d acu ara txedmeḍ? Ttɣimi ara dinna. Tura nekkini aql-i ad ɛeddiɣ ad kemmleɣ asewwi. Neɣ a Rebbi. Ẓriɣ d ṛṛay-iw ur tɛeddi, mačči d ṛṛay-im, ihwa-yam kan. Ihwa-yam kan ad tesserwateḍ. Yehwa-yi. Wellah, lukan ad tuɣal ɣur-s, ad kem-wteɣ, wa s-iqqar lmut, wa s-iqqar tedder. Yehwa-yi, ad yi-tewteḍ, ad yi-tewteḍ. Qleb aqerru-m. Ad qelbeɣ qelb-is. La mezgan. Tewweḍ akk lecɣal-agi. Ad qelbeɣ. Hiya di. Ɛni kenwi tekkatem tilawin, tilawin ur ken-kkatent ara? Wellah, ara kem-sexṣareɣ, ad kem-wteɣ s ubeqqa, wa s-iqqar yemmut, temmut, wa s-iqqar tedder. La mezgan. Ara ma rucen kem s waman. Acu uxeṣṣar-agi, ma sidi? La mezgan. Uf. Ugadeɣ, ur k-ugadeɣ ara. Ad xedmeɣ ayen i yi-yehwan, cci yehwa-yi. Ula aqerru-k ɣer lḥiḍ. Ayen imi tzemreḍ xdem-it. Ad timɣur tura fell-ak keččini. Ay afellaḥ, ay inebgi Ṛebbi. Ay aǧaǧa la tesfeḍ lxut s leɛqel-iw. Ay aǧaǧa tečča-yi lexlal n tahi. Tečča-yi lexlal akk s Fransa. Ṛebbi d fell-am a yemma n Misura, mneɛ-as lemḍerra, efk-as lbaraka. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Allah, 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 Nnbi Muḥemmed. A yemma, acu teqcict-agi yeṭṭsen akka da? D acu i tt-yuɣen? D acu i kem-yuɣen a yelli? Ansi d-truḥeḍ? D acu-kem? Ansi d-truḥeḍ a yelli? Niɣ ad d-tiniḍ? Ha? Ya yelli ɛzizen, ya yelli ɛzizen, ya yelli ɛzizen, nekk i d yemma-m, iyya. Mel-iyi ansi d-truḥeḍ, mel-iyi anta timurt-im, acu i kem-yuɣen? Mel-iyi acu i kem-yuɣen? Ur ttagad, ur ttagad a yelli, aql-i ɣer-m, ur ttagad a yelli, ur ttagad a yelli, ur ttagad a yelli, aql-i ɣer-m. Ansi d-truḥeḍ, anta i d tamurt-im? Mel-iyi anta i d tamurt-im? Ha? Isem-im? Mel-iyi a yelli ttxil-m, ur ttagad a yelli, ur ttagad a yelli ɛzizen, ur ttagad a yelli ɛzizen, ad kem-awiɣ s axxam-iw. Tafeḍ ad kem-yaɣen, ad kem-jemɛeɣ, ad teččeḍ, ad tesweḍ. Ubrid ncallah ad kem-id-xlawiɣ. Ur ttagad a yelli, ufiɣ cwiṭ n teqcict. Ilaq ad tafeḍ imawlan-im. Ur ttagad a yelli, ur ttagad, ur ttagad a yelli ɛzizen, ur ttagad. Kkes afus-im, kkes afus-im, kkes afus-im. Ur ttagad, ur ttagad a yelli ɛzizen, ur ttagad. Dayen teffɣeḍ s afus n lmumnin, dayen a yelli, dayen. Ay, ma ɛzizen, icaḍ-itt-id ubrid, icaḍ-itt-id trewla, icaḍ-itt-id isennanen. Amek a Lewnis? Ça va, eh? Ça va, lḥemdulillah. Ça va. I kečč d tmeddakelt-ik, amek? Awa, dayen, nekfa. Leɛna. Wallah, ẓriḍ, yebli c'est un je-m'en-foutiste i d-uqeɛ ara lmeɛna ulit. Ah, ilaq ara tili c'est un je-m'en-foutiste. Ur, nekkni tuṭṭfa di Rebbi, mačči di Rebbi i ken-ṭṭef. Mačči un précoce yesrewlen taqcict. Leɛna Rebbi ar tt-yesrew. Wallah ar tt-yesrew. Ur teqqar ara. Wallah ar waḥed 6 mois. Wa, ya baba, wallah. Ẓriɣ i tt-yexdem uqcic-nni, ẓriɣ. Wallah ar ẓriɣ. Ah, almi yeẓra belli qesdeɣ ad avansiɣ i kullec ixdem-itt. Ah, taya. Ah, la ḍalet. Aya, aya, rbeḥ, neḥwaǧ-ik, iyya. Ah, sɛiɣ leḥsab yid-k ass-agi, kkin. Acu? Acu ccɣel-agi txedmeḍ a win tesrewleḍ taqcict almi ẓriɣ belli bɣiɣ-tt ayen at, lɛar ma d ccɣel-agi txedmeḍ wagi. Kečč i tt-irewlen? Jamais. Keččini, anwa? Nekk ala ɛemmi, ur tteddu ara akk i teqsiḍt. Ala ɛemmi, iǧa meḥsub ur ẓriɣ ara. Ẓriɣ, ibarek ula d Ibrahim d jeddi-nni. Ula keččini yeṭṭef-ik? Ala, yemma kečč i yesteɛmel ɣer zzyara. Xeẓẓet a ccix, yemma tagi zzyara. Ala, yemma kečč tteddu akk i l'affaire. Ih, arǧu tura, arǧu. Dda Ibrahim, ur wala, ur d-iduqeɛ Dda Ibrahim, wala, ur ẓriɣ acemma akka yemma. Tura d-terriḍ akk ṭṭlem fell-i. Ad yesɛu Rebbi. Ur tettekkiḍ ara? Ur ttekkiɣ ara, ur ẓriɣ acemma. Ad tettekkiḍ. Nekk ad ruḥeɣ, yeɛni, ad ẓreɣ Dda Ibrahim. Ad yesɛu Rebbi. Ah, c'est pas un problème. Serwem-aɣ taqcict. Ur tsuɣem, ur aɣ-teǧǧim ad tt-naɣ. Ula kečč la d-terriḍ ṭṭlem. Mačči d nekk. Tehreb-iyi belɛid i Fransa, netta tehreb dagi. Bla, bla, ur nessin ula d awal n ṭṭrun, truḥ i Fransa, i timigrit d ṛṛay-is. Ad yuɣal ad yeḥfeḍ. Ɛla wid kan yessen, ad yuɣal ad yissin. Axaṭer d mmi. D mmi, eh.